Грозное пламя войны, приняв на себя, будешь... Оьрсийчохь гӀовттур ю аьлла дагахь йоцучу регионийн прокуратураш гӀовтту нохчийн тӀеман заманара барда Муцураев Тимур дӀалакъо. И раскатистым эхом БШК проскочил, и бомбят день и ночь. Цкъа доьхку цунна эшаршка ладегӀа Камчаткехь, юха Сибрех, я кхечанхьа. Кху деношкахь социал машанехь шаьш лелочу агӀонехула яржо магош йоцу Муцураевн эшарш яржийна аьлла кхеле озийна Нохчийчохь ши теркахо. Царна бехке до экстремизм яржор. ТӀаьхьарчу 15 шарахь вуно дукха Оьрсийчоьнан бахархошна йина и тайпа кхелаш. Ӏедална бен башха дац муьлхачу къомах, муьлхачу махкара ву барде ладугӀург. Шайн хенахь Нохчийчуьра Ӏедалхоша хьовха, луларчу ГӀалгӀайчоьнан президенто Зязиков Мурада цхьаьна дехкира Муцураевн эшаршка ладогӀар а, уьш яржор а. Базаршкахь мегаш дацара кассеташ, дискаш дохка. Делахь наха кӀезиг пусар дора. Нохчийчохь тӀом бечу оьрсийн салташна тӀехь ладугӀура шайна дуьхьал яьхначу эшаршка. И меня забери, не живым, так хоть мёртвым, но меня забери. Мама, я сгорел и голодный, ты растерзал моё тело, оставив свои животы. Вариантик есть у вас, а? Шина кепехь бу массо а шерашкахь Муцураевна хадош болу мах. Ӏедало цунна цхьайолу эшарш яржо доьхкуш делахь, Оьрсийчуьрчу бахархой шайн хьажам бу. Спасибо, родной ты мой, у меня уже телек 200-х, 300-х, тут немерено. Знаете, например, фильм режиссера Алексея Балабанова. И там в начале фильма используется как раз песня Тимура Муцураева «Иерусалим». А там просто такие слова: «О Аллах, дай нам истину понять в трудный час, дай нам силы устоять. В мире сем искуситель сатана. Лишь джихад, лишь джихад, и жизнь ясна». И как бы вот эта поэзия, на самом деле, она, это, ну, как бы мифология исламская, в принципе, да, и джихад, так если разбираться, ничего плохого в этом нет. Но почему-то вот мы как-то к этому относимся, не знаю, мне кажется, субъективно слишком, чересчур. О Аллах, мир окутан страшной мглой, и война вновь сменяется войной. Страшный век, век неверия и зла. О Аллах! Ша-шех Путинан гӀаш салти олуш волчу Кадыров Рамзанна а новкъа хета Муцураевс тахана эшарш ца йохуш, цунна кхолларалла дӀалекъа. Муцураев у вас есть такой замечательный. Да, он не поёт, к сожалению. Да, перестал. Да, он давно перестал. Когда я первый раз с ним встретился, я думал, что всё, увидел его и услышу его песню. Я ему задал вопрос: «Поёшь?» «Нет», он говорит, бросил. Так испортился настроение. Масала, ютубехула яьржира цхьа видео, гойтуш вара машен юьгуш президент Путин, уллехь хиъна Ӏар Кадыров Рамзан, машен чохь хезаш яра Муцураевн йиша. Дерриг хууш волчу Кадырова бовзийтира Путина Муцураевн кхоллам. Песня. Один полк, потом один отца. Сейчас это республика. Это молодой парень сейчас новый там, очень хорошо поёт. Я вам такие песни. Люблю тебя, Чечня, мой горный край родной. Горжусь тобой, Чечня, я тобою лишь одной. Все горы и равнины, и реки, и поля, и Башкортостан прекрасный, подобный тополям. Люблю тебя, Чечня, я, мой горный край родной. Горжусь тобой, Чечня, я, тобою лишь одной. 2010-чу шарахь Оьрсийчоьнан юстицин министралло экстремизман тептаре ехира Муцураевн эшарех 20-х сов. ХӀора кӀирнахь санна даьржа йоккхачу Оьрсийчохь цхьанна я кхечунна гӀуда тоьхна нохчийн бардан Муцураев Тимуран эшаршка ладогӀарна олий. Нохчийчуьра тӀемаш бирзина хан яьллехь, Муцураев Тимур ша волу меттиг а ца йовзучу къайлаваьллехь, хезаш ю Кремло шен пачхьалкхан дакъа ду бохучу Нохчийчоьнца лелийначу харцонах яьхна эшарш. О, Аллах, что за боль, что за напасть, бездны горя, бездны зла. Вновь из прошлого идёт страшным именем война.